Baile a tha làn chòrran-tìre aithnichte, ailtireachd chliùiteach agus sgrìobhadairean ainmeil, Walter Scott, Robert Louis Stevenson, Arthur Conan Doyle. Faireach air eachdraidh a' bhaile a tha seo, cha mhòr le gach ceum-coise. Ach tha taobh eile dhen bhaile. Taobh air nach eil a h-uile duine eòlach, baile seòrsa Jekyll agus Hyde a tha seo. Eachdraidh a tha dha-rìribh faisg air na ceumannan-coise agam an-dràsta. Fo uachdar a' bhaile tha eachdraidh agus sgeulachdan mun fho-thalamh bhon t-7mh linn pailt. Tha cruidhlean Sràid Bhlàir, air a bheil an sgrìobhadair Màiri Kidd gu math eòlach, ag innse taobh eadar-dhealaichte de eachdraidh Dhùn Èideann. Uill, a Mhàiri, innis dhomh, càite dìreach a bheil sinn an-dràsta? Uill, tha sinn fon talamh, tha sinn am broinn na Drochaide gu deas. Agus tha sinn ann an, tha mi a' creidsinn gun canadh tu bothan. Àite nuair a thog iad na drochaidean gus na diofar pàirtean dhen bhaile a cheangal còmhla, bha tòrr àiteannan mar seo air an cruthachadh, agus bha cothrom mar sin aig daoine an cleachdadh. Agus thathar a' smaointinn gun robh an t-àite seo air a chleachdadh airson diofar rudan a dhèanamh, gun robh daoine ann a bha a' dèanamh clòimh, gun robh daoine ann an diofar àiteannan a bha a' dèanamh, bha grìosaich ann mar eisimpleir, tha iad air rudan a lorg a tha ag innse dhaibh gur e sin an seòrsa rudan a bha daoine ris. Bha iad a' gabhail cothrom air àite falamh saor, tha mi a' creids, gus obair latha a dhèanamh. Chaidh an t-àite a thogail agus an uair sin bha gnìomhachas a' ruith an seo. Uill, tha mi a' smaointinn gun deach a thogail, is gus gun robh iad ag iarraidh drochaid a thogail, ach bha an uair sin cothrom ann na h-àiteannan mar seo am broinn na drochaide a chleachdadh. Cuimhnich gur e baile loma-làn a bh' ann. Dh'fheumadh iad a h-uile cothrom a ghabhail air àite far am biodh iad beò no far am biodh iad ag obair. Agus 's e a bha iad a' dèanamh an seo. Wow, tha sinn ann an seòmar a tha pìos math nas motha a-nise. Tha, gu math, math àrd, àlainn. Dè dìreach a tha os ar cionn an-dràsta? Tha sràid mhòr os ar cionn, Drochaid a Deas. Ged as e drochaid a th' ann an latha an-diugh, cha chreid mi gun aithnich a' mhòr-chuid de dhaoine gur e dìreach ainm sràide a th' ann. So tha daoine air busaichean dùbailte os ar cionn agus na mìltean air mhìltean de dhaoine, tha taighean-seinnse ann agus tha bùithtean agus eile. Sin mar a tha Dùn Èideann, tha an talamh cho àraid, na seachd cnuic, druim Creag a' Chaisteil, is bha iad a' lìonadh na beàrnan sin a-staigh le structaran mòra uabhasach mòr mar seo nach aithnich thu cha mhòr nuair a tha thu gu h-àrd. Agus chan eil e a' coimhead cofhurtail, ach tha sinn a' smaointinn gun robh daoine gan dèanamh fhèin gu math cofhurtail. Tha sinn a' smaointinn, a Chaluim, gun robh an t-àite seo, an t-àite beag ìosal a tha seo, ga chleachdadh mar taigh-seinnse. Agus tha fhios againn an sin leis mar a lorg iad pìosan gloine agus sligean eisirean. Agus a bharrachd air a bhith a' gabhail às an structure seo, bhathar a' dèanamh uisge-beatha ann an gilleadh. Cha robh iad ag iarraidh cìsean a phàigheadh. Agus tha fhios againn air sin, tha pìos naidheachd mu dheidhinn daoine fireannaich a bha às a' chùirt is gus gun robh iad air taigh-staile a shìneadh suas ann an gilleadh, bha pìob uisge aca, is bha similear aca, agus mar sin bha iad gu math soirbheachail, chaidh an glacadh leis gun robh uiread uisge-beatha às a' bhaile, às na taighean-seinnse, laghail agus mì-laghail, agus mar sin bha for aig na poilis dè bha a' tachairt.